Hinkhe jotono phung kaham, norok bahai tongbai kha khlai jotono kaham tongnai hinwi. Hinkhe chwngbo kaham no, hinkhe twi rok tubui nai, satrai rok sogwi mai chai paikha, hinkhe bokhorok kisa phas phwran jai kho. Hinkhe tabuk kisa phwrannai hinkhe. Tang hinkhe tabuk samung tangnai tongmani bagwi kisa pailaiya ang. Cha rok khlaina nango. Bongno ang twi tukumani lero bwsano school rohobai kobai singkhe ba. Nareng chinro hoito norok ang mic ni khorang phone khanai mano chinro kirton chori tongkha chin bazaro, Bisramganj bazaro. Hinkhe abo khorang khanai mano kisa keche keche phunuk mano, hinkhe Rahul tam khlai tongnai. Rahul. Rahul tabuk PUBG manwi nai. PUBG. Naisik mai tabuk. Ang naisik sini. Bo nahai kha hinkhe eko tang thwinai pu. Hinkhe baireni kisa look phunukgana tam bahai wngkha chini. Je samung tangwi tongmani kun khlai ku hakor simi se khurui tongkho. Hinkhe naidi tabuk phunukgana kisa. Hakor simi se khurjak kho. Sai. Iye tangwi tongo. Hinkhe tini tamo sal to. Megla megla nadi ko thikya pubo. Allah. Thikya thikya halla. Talo kok saima khana la. Hello, good morning, jotono no. Ani yapha torma se. Iko, iko. Da. Hinkhe maya tabuk kisa free wngkha. Hinkhe nong bwskango aswk khaikha. Hinkhe tini waisa first time ono omo phunukgana do. Les, iko. Gomoni ka phunukmani reason hwnkha hinkhe. Ang kaisa simple blouse sumani iko. Ke yak tong ke kom hai ke rwjak, kuchi kuchi da hinai. Hinkhe colour bisi naithokya, sitrama kwkhwrang colour. Hinkhe ang o jaga a lace thepana hinwi babi mang, babi mang, thepama da sano, thepaya sano hinwi babi tongo. Iko omo hai thepaya hinkhe to iko omo hai wngnai. Hinkhe thepakha hinkhe bahai yang kisa phunukgana thepai o jaga. Iko thepakha hinkhe omo hai wngnai. Ito. Hinkhe thepama da sano, thepaya da sano no kisa no sabai gradi. Hinkhe ang bo tei kisa saimano na, thepama da sano, thepaya sano, hinkhe kisa yaktwgo o jora sori phunukgana nongno bahai wngkha yaktwk. Yaktwk simi se style ba. Kosom wngo musumani. Borok kosom rok kosom nungnai. Hinkhe bahai wngkha khe sabai dano. Ri, mane, omo hai style rok. Tai o lace thepama da sano, kisa sabai di comment khlai. Thepaya khe da naithok, na thepaya khe naithok no. Hinkhe ang emne tailor o to swrwngjakya je mantwi haino subo. Nogo machine tongma ba try khlaina o, ani personal ni bagwi subui na o. Bazar rogo subrwjakya. Hinkhe norok koyekdin kisa comment khlaimani ani bwsano tang phunukdi hinwi. Hinkhe ani bwsano kwbangma jaga no bini tongo, bini bo phunukjak. Phaijak bo video bwskang rogo. Hinkhe tabuk hinkhe tang hinkhe jephuru free aphuru bono mano, tang khe bo school thango, bere bere thango. Aboni bagwi bono sob somoi phunuk maya, jephuru phunuk mano aphuru phunugo ang. Hinkhe aboni bagwi hoito agini video rok naikhe hinkhe norok nukgano, agi rok rogo tongo, tabuk hinkhe bo school o mang. Praino hinkhe jephuru free phuru hinkhe waisa wuisu vlog khlaijakya rok tongo, hinkhe aboni bagwi hoito ta miliya wngwi tongo, hinkhe bwskang rogo to phaio nai, hinkhe nai tongdi norok. choya, mane daily daily vlog naikhe hinkhe hoito nugano. Hinkhe tini ani o blouse bahai kha, abo simi sabadi, nongno phunukna muchung kha ang, o koyek dino supmani, hinkhe phunukha, hinkhe ang tabuk aswk vlog log ri manglak, tang hinkhe ani khe samung tongo, tang hinkhe nogo bo samung tangwi tongo, abo borokno bo cha rwna timing tongkha, hinkhe cha rwbai khe borok mai chanani twi rok rwna nangmano, hinkhe nogo bo ma ri swngwi tongo, aro bo kisa ri swngwi gwnai tabuk, hinkhe aboni bagwi bisi vlog log rwliya, hinkhe o jaga no mwthak chinai, hinkhe jotono kaham kwrwng khe tongbaidi, hinkhe jotono tata, jotono hambai yaphar phiro tei waisa ton khai khe.